Тоҕу сылларга ханна да автобус сырыыта тохтоон дьон аймах айанныырыгар үгүс эрэйдэри көрсөллөрө. Маннык балаһыанньа үөскээбитигэр оччотооҕуга Мэҥэ Хаҥалас улууһун баһылыга Владимир Птицын 2003 сыллаахха Техкоммунсервис диэн тэрилтэ тэрийэргэ дьаһал таһаарбыта. Бу сылтан үгүс күн-дьыл ааһан билигин тэрилтэ атаҕар бигэтик туран 10 сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтээтэ. Сантан эттэххэ, дьону таһынан дьарыктанар Илин Эҥэргэ бу соҕотох тэрилтэ. Техкоммунсервис тэрилтэ сүнньүнэн пассажирдары таһынан уонна коммунальнай өҥөнү оҥоруунан дьарыктанар. Тэрилтэ салайааччыта Михаил Степанов оройуон дьаһалтатын депутаттарын кытта тэрилтэтин материальнай-техническэй базатын бөҕөргөтүүгэ былааннаахтык үлэлэһэр. Ити курдук билигин тэрилтэ 33 үлэһиттээх, дьону таһарыгар 9 паас автобус массыыналаах итиэннэ биир газель массыына сүүрэр. Маныаха куһаҕан убаҕаһы оботторорго анаммыт үс КАМАЗ массыыналаах. Майа Дьокуускай хайысхатынан 2004 сыллаахтан анал чааһынан автобус сылдьан кэллэ. Итини сэргэ оройуоммут 19 нэһилиэгинэн күннэтэ автобус сырыыта тохтообот. Оройуон иһигэр 19 бөһүөлэги хабабыт. Онтон кыһын бу билигин хаҥа дьылтан саҕаламмыт суол аһылыннаҕына, көҥүл кэллэҕинэ Дьокуускайга дьиэхтаахпыт. Дьокуускай маршрутугар ити түөрт устата барар. Тэрилтэ инникитигэр диэҥҥэ арыы кыра микроавтобустарга көһүөхпүтүн баҕарабыт. Дэлби суол сабыылаах буолан улахан автобустары наһаа улахан тоннажка көҥүл биэрэллэр Дьокуускайга сырыыга холобура. Онтон биир үс тонна игин көҥүл баар буолар күһүҥҥү өтөр саҕаланаатын кытары микроавтобустарынан үлэлиир буолуо этибит. Уонна арыы ыраах нэһилиэктэргэ, кытыы нэһилиэктэргэ эмиэ микроавтобустары үлэтиэхпитин баҕарабыт. Бэлиэтээн эттэххэ, өссө 2011 сыллаахха Техкоммунсервис тэрилтэ Россияҕа сыл бастыҥ тэрилтэтэ үрдүк ааты сүкпүтэ. Предприятие года 2011 диэн хаачыстыба бэлиэлээх анал бэлиэ уонна бүтүн Россиятааҕы бириэмийэ лауреата буолбуттарын туоһулуур сибидиэтэлистибэ ылан тураллар. Манна биллэн турар коллектив биир санаанан салайтаран үлэлиир өйө-санаата итиэннэ күннэтэ айанныыр пассажирдарын махтала сыттаҕа. 2005 сыллаахтан үлэлиибин, үлэлээн кэллим уонна быйыл күһүн саҥа тохтоотум. Онтон бу тэрилтэҕэ сүрдээх бу балыктаах, төҥүлү, дэстээх май маршрутунан. Техкоммунсервис тэриллибитэ уон сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтиир тэрээһиҥҥэ бу сыллар усталарыгар үлэлээн кэлбит үлэһиттэр махтал суруктары, үрдүк наҕараадалары туттулар. Суоппардар бары уопуттаах, үлэлэригэр эппиэтинэстээх дьон сэмэйдик, дьон туһугар кыһанан, сарсыарда эрдэттэн массыыналарын көрүнэн оҥостон, лоп курдук бириэмэлэригэр тахсан айан аргыстаах үлэлэрин саҕалыыллар. Марина Трифонова, Василий Руфов, Иннокентий Максимов, Саха телевидениетэ, Мэҥэ Хаҥалас.